Мин быйылгы агростартапка кыттаарбын былааннаннаҕым дии. Аһа, ол былааным буллаҕына бу сирим докумена уһун баҕайытык оҥоһуллан, бу алта ый тухары оҥоһулунна һэ. Онно ол оҥотторор кэммэр бириэмэ бөҕөтө сүтэрдим. Ол иһин хапсыбакка хааллым диэххэ сөп. Село Намҥа бээтигэр холобура сирэ олох суох. Биһиэх курдук холобура бу хаһаайыстыба тэриниэн баҕарар игин баҕалаах дьоҥҥо олох сир тиийбэт диэххэ сөп. Сельскохозяйственнай. ИЖС эмиэ суох диэххэ сөп холобура. Тоҕо кыараҕас баайы Хамаҕатта Аппааны икки ардыгар турар буолан маннык сирэ суох. Ол иһин буллаҕына биһиги Нам олохтоохторо бу аттынааҕы соседний селоларбыттан көрдөөммүт били администрацияларынан сылдьаммын көрдөөбүтүм. Аппааныга сылдьыбытым, Хамаҕаттаҕа сылдьыбытым. Онтон бу Никольскайга кэлбитим. Никольскайга кэлэн эмиэ былааммын кэпсээн, баһылыгы кытта көрсөн, сүбэлэһэн, мунньахтаан бараммыт миэхэ сир көрөргө уже туохтаабыттара, быһаарбыттара. Онтон сир процеһын оҥотторор оҥотторорго, таларга уже атын били эмиэ туоҕа, үлэтэ, хайысхата. Дөкүмүөммүн туттараҕын, хайыыгын, кумьиларынан сылдьабын, барабын, кэлэбин диэбит курдук туоҕун документация өттүнэн биэрбиппин кэнниттэн холобура түргэн баатык ылыам игин дии санаабытым где-то ый игин уһаабыт икки ый буолара дуу дии санаабытым онтон боллар наһаа өр эбит оҥоһуллар оҥоһуллара документ оҥоһуллара бирээмэ алта ыйынан ыллым олох точно диэн ыйын эттэххэ ол өссө билигиҥҥи кэмҥэ бу сир докумена били Россия туоҕунан били статьятынан ити 39 диэтэ сир статьятын эттэ. Ол онон барта процеһа, үлэтэ, хайысхата барта ол онон барар диир земельный. Ол иһин боллар кинилэр манна тугу да хатан хайабаттар, куми документ ыгыттар уже анраатах барта оҥоһуллар. Ол процеһа наһаа бытаан, өссө че алтай диэн түргэнэ диэтилэр. Ол иһин буллаҕына холобура бу баҕалаах сири эккирэтиһэр, докумеҥҥа сүүрэр дьоннор эрдэттэн бу программаларга ньаһар игин дьоннор холобура олох сыл инниттэн сирдэрин булуохтарын наада эбит. Мин курдук холобура бу буолаары турдаҕына сыл аҥара хаалбытын кэнниттэн сир көдьүүр диэн уже бу сылга хапсыбат буолан хаалар эбиккин. Ол иһин мин бу сылга сатаан хапсыбатым. Бу көтөр фермата ураты сиргэ туруохтаах, уулаах, хардаах буолуохтаах, ото маһа эмиэ ураты буолуохтаах диэн туох эрэ баара буолуо. Аха, кини буллаҕа. Бу сириҥ онно сөп түбэһэр да? Миэхэ буллаҕына бу сири аха оннук диэммин олох көрдүү сатаабытым. Тоҕо этэр били олох сылаас буолуохтаах кини олорор туоҕа температурата 31-тэн 31 32 38 буолар даже били олох маннык кыракый суточнайдаргын ол иһин буллаҕына холобура сылаас сир аны буллаҕына вентиляциялаах буолуохтаах барыта маннык халгына кислородта тиийэр гына барыта халгына хамсыы туруохтаах аны ниппельнай поилканнан уулара хаардара бу аһын туоҕун бартын кута садьахтааххын диэн курдук ферма иһигэр бу сир уулаах ото маһа үөрэтиллибитэ да бу бу сир буллаҕына туох миэхэ аан бастаан туоҕа диэн үчүгэйэ табыгастааҕа диэн бу аттыбар газ турар газ сытар онтон кэлиэхтээх уотун буллаҕына бу тураллар бу олох эмиэ чупчугастар хаамай онтугата наада миэхэ онтон ууну буллаҕына иһин биир оттон олох манна чугас уу суох водовозканан тастарабыт буолуо диэн сөп махтал.